buonasera ecco questa è la magliettina di gianfranco blu color quasi oro con la firma gianfranco lombardi cantautore pugliese note di blu per scrivere le canzoni che vuoi tu ecco qua per scrivere le canzoni che vuoi tu ecco qua e poi naturalmente si gira si gira e c'è questa questa firma piccola gianfranco lombardi ecco qui ecco vabbè la firma ecco gianfranco lombardi maniche lunghe ecco gianfranco lombardi insomma di nuovo la giriamo ecco color quasi oro di nuovo cantautore pugliese gianfranco lombardi ecco la firma va bene con le maglie a maniche lunghe ecco qua cantautore pugliese